Juju, icche ABACSU iyot je team agon, tarare mui dhonnobad jananor sang, je jikkuna top gocchon, bekkunore iyot dakkun, man gojeyon, tarare mui gotadi juju aro pattuturu gojang. Te mo nang olode Kamal Kanti Chakma, je mui Mahabodhi Senior High Secondary School-ottun class 12 pass gocchong, 74.2 percentage-oi. Je mo next future generation-o agon, jara na ei bojor 12 ba next exam na hom 10, 12 dedon CBSE. Te mui tarare iyan hobar sem hi, tumi mana porokkeun no doriyo, porokkeun hissu noi, sittu mai dangor dangor top porokke agon. Hena hom tumi main olode focus guribade toma topic-kun, topic-kun hi? Aro tumi regular school-ot jebar seba, hette bili hongor regular, nitto ekkan no ole ekkan sigon. School-ot tumi ene bade din no jai. Ecche mui, more mui bar gorong, proud feel gorong, mui ekdin pojjonto absent no ong, je mui school-ot best piyong mui. Attendance to dai di. Te aro tumi jokkena porokke diba tumi, question ani at least tumi ekbar ok, dibar ok madeba, se poreni te hi libar age, liba de tumi. Question an banyo bacche ade tumi hissu no likko, karon siyot hono hissu faide no obo ji ligi ligi. Te mui best iye gurim, jikkuna next round tumi dole exam dogoi, jahote tumiyo dol dol result bane hara hara. Ama dokke guri je ami class 12 porokke dide arsot, ikkoyo fail no goi, mui se ano proud feel gorong mo iyunore, jahote iyan bile amar ekka record age, Mahabodhi je first time. Thank you.